Hej, gramy dalej w Broken Sword 2D Smoking Mirror. Na wstępie zaznaczam, że nagrywam w nowym miejscu. Może być tutaj niestety nieco gorsza akustyka, no ale mogę nagrywać albo w tym miejscu, albo w ogóle. Także jednak zdecydowałem się na to pierwsze rozwiązanie. No i co? Teraz pójdziemy do nowej miejscówki. Mianowicie wejdziemy tutaj schodkami na górę do tego budynku. No i porozmawiamy z tą ładną kobietą. Hola, señora. Hi. We were wondering... I was talking to the lady, chico. Hi, my name is Nicole Collard. Concha Garcia. How can I help you, sister? The corporation I represent is considering a major investment in Quaramonte. Your advice, as the head of an obviously successful concern, is precisely what I'm after. My assistant, Mr. Stobart, has a few questions he'd like to ask you. Asystent George Stobart. Zostaliśmy nieco zdegradowani, no ale trudno, bywa i tak. Kobiety rządzą światem. Have you heard of a man named Karzak? No, who is he? He's the reason we came to Quaramonte. We think he's running a drug ring. Well, I hope you find him, but I've never heard the name before. Can you tell me about the accident at the mine? Accident? It was sabotage. Somebody wanted my mine closed down for good. Do you have any evidence that the mine was sabotaged? Not yet, but I'll get to the bottom of it. There'd been trouble at that mine for several months. The workforce was getting smaller every day. Someone had started a rumor among the men that the mine was cursed. Now the entire operation has been closed down. Where's the site of the mine? Several days upriver at a remote area known as Teoculcan. Do you know Professor Ubier? Yes, I understand he is about to embark on an archaeological expedition. He hired some equipment from me earlier today. I overheard him talking to the general. I think they're working together. What? If I'd known that, I wouldn't have hired out the equipment. Now, why would the general be interested in an archaeologist? Czyli, jak dobrze rozumiem, być może generał i jego ludzie rozpuszczają plotki na temat kopalni. Chcą, by nikt się tam nie zapuszczał. Chcą tam właśnie, nie wiem, czy coś wydobyć, czy coś znaleźć konkretnego. W każdym razie mają jakiś plan z nią związany. Jest to wszystko wielce podejrzane. Would you like a dog biscuit? Would you like a smack in the mouth, chico? Lubię ją, taka kobieta z charakterem. Does this stone mean anything to you? I think it is a spirit stone carved by a Mayan priest, no? I don't know which of their many gods it represents. Can you tell me anything about this statue? It is Tezcatlipoca, the god of death and pestilence. That fetish would be considered by many to be a bad omen. Do you recognize the icon on this label? Condor Transglobal. Did the company operate here in Quaramonte? Yes, they ran an old container ship, the Mayan Princess. No, wreszcie ktoś, kto nam powiedział o Condor Transglobal. Do you know who owned Condor Transglobal? I've no idea. You see this? It's my lucky piece of coal. What's so lucky about it? I'm not sure yet. Nice buns. Nie no, uroczy strój do pracy. Ja bym się nie odważył tak ubrać, z pewnością. Zresztą no, czułbym się tragicznie w takim stroju. No ale cóż, różni są ludzie. Nie chciałbym też, szczerze mówiąc, by któryś z moich współpracowników tak się ubierał. No ale... Have you heard about the forthcoming eclipse? I don't take much interest in things like that. One of the boys might know about it. Would you be interested in these panties? They look about your size. Is that your best line, Chico? I'm serious. They were an unwanted gift. Put them away before you get overexcited.
A cóż, widać, że to taka kobieta, z którą nie jest łatwo. Trudno uzyskać też jej pomoc będzie z pewnością. Z tym sekretarzem jakoś nie bardzo chce mi się rozmawiać, no ale porozmawiamy ze wszystkimi. Jakoś ten jest zupełnie inny od pozostałych. Spójrzmy, ci mają takie robocze chyba stroje. Podobne do siebie. Krawat każdy z nich ma. No a ten ma taki, nie powiedziałbym, że domowy ubiór, ale coś w tym rodzaju, bo jeszcze same majtki i t-shirt, jakieś w kwiatki. Hi, good afternoon, and welcome to Consolidated Mining. If you are planning to stay in Cuaramonte City, may I recommend the Consolidated Mining Experience, an interactive hands-on tour of one of our deepest mines, with talking tour guides available in 3 different languages. A tour of a mine. Well, this is a mining company. What else did you expect? Do you know anything about the eclipse that's due soon? Me? No, senor. Do you know where I could find Senor Karzak? No, senor. How come you're not wearing any pants? I feel more alert without them. A kind of perky. And your boss doesn't mind? She suggested it. No to już może nieco mniej ją lubię. Jest jeszcze jedna różnica pomiędzy tym sekretarzem a pozostałymi. To widać po wyglądzie są tubylcy, natomiast on jest raczej przybyszem, tak jak jego szefowa. No dobra, tutaj jeszcze znajduje się szafka i chyba poza nią nic ciekawego. It was a store cupboard. Ciekawe, co tam w środku się znajduje, może później się dowiemy. Teraz już lepiej to miejsce opuszczę. No i z kim teraz możemy porozmawiać? Z Dwaynem, myślę. Bo Dwayne to jest człowiek, który zawsze potrafi rozluźnić atmosferę. Miło się z nim gawędzi. Właśnie, tutaj jest KT, to jest litera K, więc tak sądziłem, że ten kondor jest pisany przez literę K, natomiast w dialogach pojawia się on pisany przez C. Także nie wiem, jak powinno to właściwie być napisane. Did you find any evidence of Condor's drug smuggling operations? Drugs? Hell no! Condor was a cover for the illegal export of Mayan artifacts. So who was behind Condor Transglobal? It was registered in the name of Edan. Did you get the guy? I don't think he ever existed. Edan backwards spells Nady, Spanish for nobody. Do you think the general was involved with Condor? Hell no. And if he's a general, I'm a Buddhist. No, that fella's just a mouthpiece for the real power in Cuaramonte. So the general is nothing but a puppet? He's like Pinocchio before he met the Blue Rinse Fairy. Strictly strings and wood. Who's pulling the strings? His mother. Better known as La Presidenta, the dictator. Jak na Dwayna to rzeczywiście takie wyszukane i inteligentne porównanie z tym Pinokiem i sznurkami. Is Miguel the reason you're here? Pretty smart, George. I was supposed to make contact with him. By the time I found him, though, he was in jail. I've been trying to figure out a way to get him out since then. Sounds good to me. Count me in. Good man, George. All I need is a detonator. Przydałby się nam detonator. A swoją drogą to Dwayne może się wydawać takim lekkim, nie wiem, czy prostakiem, czy osobą pozbawioną po prostu może inteligencji, ale wbrew pozorom on ma w sobie trochę inteligencji. Po prostu jest bardzo ekscentryczny, dziwny i ma nie do końca poukładane wszystko w głowie. Klepki ma nie na swoich miejscach. 5 się przesunęła na miejsce 7. Ale poza tym jednak nie jest taki głupi wcale. How come you brought a truckload of explosives but no detonator? Call me old-fashioned, but I say packing trunks is woman's work. I left the packing to Pearl, and I can't find a darn thing. Just hope she remembered to bring my denture polish. I'd sure hate to arrive back in the States with tar on my teeth.
No dobra, wracamy zatem do Conchity. Może ona będzie miała detonator. Na szczęście z tym panem po lewej chyba już nie będziemy musieli rozmawiać. Po prostu się go obawiam, bo dla mnie ktoś, kto chodzi po swoim miejscu pracy w samych majtkach, wzbudzałby chyba we mnie lęk. Do you have any kind of detonating device in stock? Sure. They're kept in that cupboard. I don't suppose you have one spare? I can't simply give you a device like that, no without a damn good reason. The general has a chart in his office, which he was discussing with Ubie. Perhaps that chart will tell us where they're heading. Maybe, but I can't get anywhere near it while the general and his sidekick are there. No to teraz Conchita potrzebuje powodu. Albo dowodu. Dowodu na to, że detonator nam rzeczywiście będzie niezbędny. Dowodu na jakąś intrygę z udziałem generała. No i musimy znaleźć to coś. Musimy może odkryć tajemnicę tej mapy, do której dostępu generał broni. Hey, Nico! Może zanim przejdę do rozmowy z generałem, porozmawiam z Nico. Skonsultuję z nią pewne sprawy. There was nothing else I wanted to talk to Nico about No at that właśnie. time. Czyli lepiej to zrobić na zewnątrz, by generał bądź też Renaldo, żaden z nich by nie podsłuchiwał. Could you distract the general while I took a look at that chart? You're kidding. Did you see the way he was leering at me? Yeah, you'd make a great snake charmer. Come on, 5 minutes is all I need. Well, maybe. But it's your harebrained scheme. You do the talking. Tak się zastanawiam, czy on tego uśmiechu jednak nie ma przyklejonego. Być może ma coś takiego, jakąś kartkę papieru przyklejoną do twarzy, bo tak to wygląda. Nie wierzę, żeby ktoś potrafił w ten sposób się uśmiechać przez cały czas i żeby go nie rozbolała od tego szczęka. Do you have a map of Quaramonte? A map? I'm sorry, senor, but I don't. What about the one on the wall? Ah, that is an archaeological survey map, senor. Not suitable for tourists. My girlfriend has a favor she wants to ask you, General. For you, my dear, anything. I've changed my mind. Oh, no, you haven't. She's embarrassed about asking you for an interview, General. An interview with me? Fabuloso! Well, I want to write a story about you. You hear that, Ronaldo? An exclusive glossy spread about your beloved general. Si, Signor General. Look after things here. I'm going back to my apartment and I don't want to be disturbed. I'll get you for this, George Stobar. Don't worry. If you're gone for more than a couple of hours, I'll come and get you. A couple of hours? Lubię to. Szkoda, że nie da się kliknąć tego przycisku. Tak, George powiedział początkowo do Nico, że wystarczy mu 5 minut. A teraz nagle, jeśli nie będziecie przez kilka godzin, to cię wyciągnę. Także 5 minut zmieniło się w kilka godzin. George i jego słowność po prostu. Swoją drogą, no ten generał jest po prostu też zabawny. Z tym swoim uśmiechem. Aż widać było po tej mimice, jak podchodził do Nico, jaki jest po prostu chętny do nawiązania bliższej znajomości z naszą bohaterką. No ale my teraz szykujemy się do przejrzenia mapy. No, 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 Signor.
The general said nobody must see that chart. He won't know unless you tell him. You don't know him, senor. He will worm it out of me as easily as he de-waxes his ear. Okay. I'd have to get rid of him. No, niezbyt wyszukane porównanie. Ale skoro tak mówi Renaldo, to pewnie tak jest. Wypadałoby jakoś się go stąd pozbyć. A kto tutaj jest mistrzem bądź mistrzynią intryg? Jest nią mistrzynią intryg Pearl. Zatem poprosimy ją o pomoc. Do you know where I could buy a detonator? Did Dwayne put you up to this by any chance? Oh, I get it. This is to detonate the truckload of explosives, right? Hey, come on, I was kidding. Did you think I was serious? I know what you boys are like when you get together and make plans. Dwayne says he could solve all the world's problems if he had enough missiles. Catch you later, Pearl. Zrobiłem to nieco za wcześnie. Najpierw muszę porozmawiać z Renaldo, jeszcze zadać mu jedno pytanie odnośnie wycieczki. I'd still have to figure out how to get rid of Ronaldo before I went down there. Nie trafiłem myszą w Renaldo, niestety. Teraz będzie już dobrze. Would you take my friend to the ruins now the general's gone? I'd be honored, senor. Thanks. I'll go get her. Idziemy zatem po Pearl. Kto by nie chciał takiej zacnej, pięknej i dostojnej kobiety zabrać na wycieczkę? Z pewnością nikt, a na pewno Renaldo ją chętnie zabierze. W takie ruiny, w które ja też chciałbym się wybrać. Gdybym miał taką możliwość, to chętnie bym zwiedził takie miejsce. No niestety wiadomo, że takie miejsca są daleko, no i za wycieczkę tam trzeba słono zapłacić. Nie zawsze jest bezpiecznie. Więc plusy ujemne są liczne, niestety. I've made the arrangements for your visit to the temple, Pearl. Oh, that's just great, George. Why don't you come too, honey? I'd love to, but right now I have to save the world. Czy Pearl nie jest urocza? Jest. Listen, sweetie. I'm looking for an official guide to take me to the old pyramid. For a lovely lady, I would go to the ends of the earth. For you, I will go as far as the pyramid and back. But what about your husband? What he doesn't know won't hurt him. Let's go, Beanpole. As Pearl and Ronaldo set out for the ruined pyramid, I prepared to search the police station. No proszę, dojście do celu mamy wolne, posterunek został tu, czy informacja, czy biuro informacji turystycznej także zostało bez nadzoru. Możemy tutaj się rozglądać do folii, nawet opróżnić safe, chociaż kodu nie mamy, to jest ten problem. It looked like a geological survey map showing the land to the southeast of Cuaramonte City. About 60 miles inland and upstream was an area marked Teoculcan. Czyli jest jakiś istotny punkt na Ja pierwsze co bym zrobił, to pewnie bym usiadł na tym fotelu, pooglądał telewizor, no ale nie mamy czasu, bo pewnie wycieczka trochę zajmie. Natomiast mimo wszystko lepiej się pośpieszyć, także idziemy już tam do więźnia, do Miguela. Jest chyba podłamane. Szykuje już dla siebie sznur. Chyba chce się powiesić. I'm George Stobart. You're Miguel the musician, aren't you? Ex-musician, senor. My career is finished. Going to jail could be the boost your career needed. Senor, I would rather die than live with this shame. Have you heard of a guy called Karzak? Yes. The old man spoke of him. The foreigner? Professor Ubier? That's right. This man Karzak is Ubier's boss. Karzak szefem Ubiera. Ciekawe. Why is that noose hanging from the bars? Ronaldo strung it up for me to hang myself. Don't cry for me, Senor Stobart. When I am dead, the goddess will take my soul to rest in paradise. Renaldo chce, żeby Miguel się powiesił.
Czyli tak naprawdę, być może nie do końca Renaldo jest tylko takim, w cudzysłowie, przydupasem generała. Być może on tak naprawdę też pociąga tutaj za niektóre ze sznurków i być może jest groźniejszy niż się wydaje. Także trzeba uważać na szanownego Renaldo. Skoro kazał się powiesić więźniowi, my mamy czyste ręce, to więzień sam się powiesił, nie mamy z tym nic wspólnego. Tak działa tutaj pewnie sprawiedliwość. No dobrze, skoro już dowiedzieliśmy się paru faktów, mianowicie zerknęliśmy na mapę i porozmawialiśmy z Miguelem, to możemy przekonać Conchitę, tak? Tak miała na imię. Conchitę, żeby dała nam materiały wybuchowe. Detonator konkretnie. Sam detonator. Materiały będzie miał Dwayne. I got a good look at that chart in the police station. It's a map of Quaramonte. Does it tell us where Ubier is heading? Yeah, a place called Teoculcan. That's the site of the mine! I wonder why they're being so secretive about Ubier's plans. One thing's for sure. If the general's involved, they're up to no good. I'd like to talk to that musician Miguel. Take the detonator and get him out of that jail. No dobrze, cel osiągnięty. Jeszcze musimy umieć otworzyć szafkę, ale chyba dla George'a to nie będzie problem. Tak jest. Mamy detonator w kieszeni. No i pora udać się do Dwayna Hendersona. Czy mam do niego zaufanie? Może nie do końca. Obawiam się, że może zrobić ten plan, czy ten plan będzie przez niego zrealizowany z nieco zbyt dużym przytupem. Bo akurat posądzam Dwayna o skłonności do przesady. Ale zobaczymy. Może ja po prostu Dwayna nie doceniam. Here is the detonator, Dwayne. Keep your voice down, George. You want everyone to know. You'd best go and warn Miguel that the U.S. cavalry's on the way. Okay. Chyba jeszcze zdążymy przed przybyciem Renaldo, mam taką nadzieję, i przed przybyciem generała. Widzę, że George wierzy w sprytniko, w ogóle o niej chyba nie myśli, nie boi się o nią. Chociaż tak patrząc na tego generała, na te jego maniery, na tę jego minę, mimikę, ja bym się obawiał o swoją przyjaciółkę. Bałbym się ją zostawić sam na sam z generałem. Nawet na 5 minut, nie mówiąc już o tych kilku godzinach. Hey, Miguel. What is it? What is happening? We're getting out of here. Who's we? They've sent the Delta Force. Nope. The Impossible Missions Force. Don't make me sick. Much better. Who then? A retired greetings card salesman from Ohio. I'm doomed. You're not the only one. I should have known you'd be trouble the moment I saw you. Look, I can explain everything. Get in that cell, now. And what if I refuse? He'll shoot you. Okay, here I am, going quietly into the cell. Very wise, not Americano scum. One of the reasons I hate guns so much is the way they make people so damned impolite. I hope you're enjoying your vacation, Senor Stobart. Go polish your weapon, Ronaldo. This was part of your plan, right? Well, in a manner of speaking, no. I was all out of ideas. It was up to Nico now. So, here we are. You've changed. I thought I would slip into something more comfortable. The stench of cheap cologne rolled over me like tear gas. So, what do you want to know about me? Ask and I will answer. I will deny you nothing. Cóż,
I am a very giving person. To widać. How nice for your friends. Your eyes are glittering like stars. His damn cologne was making my eyes water. I was running out of sofa. As spirited as you are beautiful, I admire that. As long as he admired it from afar. Będę musiał chyba zapożyczyć sobie kilka tekstów od generała. No, wtedy myślę, że moje życie towarzyskie zacznie być udane. Bo widać, że generał jest taką osobą, która podbija niewieście serca. I wychodzi mu to naprawdę świetnie. Dobrze, sprawdźmy telewizor. Cutting edge technology. In 1978, at any rate. Nawet mnie jeszcze wtedy nie było na świecie. Wyobraźcie to sobie. Były takie czasy, kiedy mnie na świecie nie było. It was a portrait of some thug in a uniform. No i jeszcze zerknijmy na lampkę. A lava lamp. Hip in a retro way. I had no doubt the general thought it was hip, full stop. A teraz już można porozmawiać z generałem. Idealne tematy na wywiad. Lampka, telewizor i ktoś z papierosem w ustach. Is that a lava lamp? Sure, it's more impressive in the dark. I'll close the blinds. No, don't do that. Not on such a beautiful day. Who's the guy with the hat and the fat cigar? My mother. Oj, co za takt, poczucie smaku. Facet w kapeluszu, moja matka. Rewelacja. Podobają mi się niektóre teksty. No ale cóż, no, czasem się można pomylić. Też nie winię za to Niko, że nie rozpoznała w matce generała kobiety. I love your TV. Oh yeah, cool, no? To też dobry tekst na podryw. Podoba mi się twój telewizor. A stuffed swordfish. Big fish. Catch it yourself? Catch it. Fishing poles are for children. Then are those bullet holes? 2 magazines on full automatic. It put up quite a fight. Mom! What is going on here? Nothing, Mom. I was... I'm in uniform. And when I'm in uniform, it's... Madame la Présidente, sorry, Madame la Présidente. Now, what is going on here? Nothing, Madame la Présidente. I was just showing my friend Nico some of the cool stuff I've got. Hi. Good afternoon, señorita. And just what are your intentions toward my son? Intentions? We were just talking. How nice. She has good bone structure, Raoul. Has she any brains? She's a reporter. Is she? And what sort of questions has she been asking? I'm a freelance photojournalist. I do lifestyle features. For what sort of magazines? It looked safest to play dumb with good bone structure. Haya, lifestyle of the super rich and vainglorious, Envy magazine. Excellent. Raoul, you've chosen well for a change. It was pretty obvious who pulled the strings around here. I hoped George was making good use of the time I was buying him. And then it goes, pa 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 pa. And when you were in this band of yours, you used to play that song for 2 hours? Yeah, we were really famous at our college. Still, ours wasn't as good as the original version. I have never heard that song before, yet I have no doubt that this must be true. Hey! Psst! Hey, George! Dwayne Henderson. Boy, am I ever glad to see you. Get to the American consul and tell him I've been imprisoned without charge. Get real, George. He was the previous occupant of that Chyba, że cell tak. you're in. We're gonna have to use good old American know-how to get you out of there. Uh-oh. That, and this truck full of explosives I've got here. Dwayne, listen to me.
You'll kill all of us. You're such a naysayer, George. It'll go like clockwork. Negative to negative. It's positive to you gotta get the bare copper wire here. Let me just, damn. All right, I'll just hook that up. All right, there we go. Okay, just a minute. I've got to get to a safe distance. Quick, Miguel, hit the mattress. You have strange customs up north. Here we go. Too late. Are we dead yet? Horse shit. What happened to the explosives? There ain't no explosives. My dumbass supplier must have given me organic fertilizer instead of chemical. All I got here is 400 pounds of lightly fried horse apples. That's a lovely image, Dwayne. Never mind, I'll think of something. Ale cóż za zaskoczenie. George powiedział coś takiego, teraz wszystko zależy od Nico. A tu jednak kolejny bohater naszej opowieści jednak się wciął w tę historię, mianowicie Dwayne Henderson, którego George najwyraźniej nie docenił. Nie tylko ja nie doceniam Dwayna Hendersona. The door was locked. No tak, czego innego moglibyśmy się spodziewać? Sprawdźmy tę pętlę. It was a length of rope, knotted in a hangman's noose. I couldn't reach the noose. Listen to me, Miguel. You give me that rope and I'll get us out of here. Is there somewhere you can hide from the General? Of course. My friends have a boat ready to take me upriver. But how are you going to break out of here with just a short piece of rope? I'm not sure, but I'll think of something. If your plan doesn't work, will you let me hang myself in peace? No dobrze, przerzućmy teraz, mimo tego, że Miguel w nas nie wierzy, to przystąpmy do realizacji planu i przerzućmy przez okno celi, czy przywiążmy może do kraty sznur, pętlę. I podajmy koniec tego sznura Dwayne'owi. Hey, Dwayne, I want you to tie this rope to your truck and then drive forward. I'd had no idea whether this was really going to work, but I'd seen it in a black and white western. Of course, Hopalong was using a horse and Dwayne had a 4-ton truck, but hey, the principle's sound. Anything you say, George. Please forgive my mother. She can be a little difficult. Oh, my feet, Raoul! Propose, you idiot! Don't mind her. She just wants grandchildren. Don't think I can't hear you, Raoul. I want the worthy successor, and you're not it. Propose now, or I'll do it for you. Look, Nico, we haven't known each other very long, but... What the hell was that? I didn't know what was going on, but Georges had to be involved in it somewhere. I ain't gonna say a thing, 'cause that sweet sound of falling masonry says it all. Quick, senor, the river. Huh? Wait! What about Nico? Georges, what have you done? You only had to sneak a look at the chart, and it's turned into World War III. No time to explain. Come on! Don't move, terrorist scum. You talking to me, Junior? Yes, I'm talking to you, fat man, and my name's not Junior. A word to the wise, Junior. You carry on waving that pea shooter in my face, and the next person who sees it is gonna be your proctologist. Savvy? General, I am happy to report that I have apprehended the terrorists.
You idiot! Not them! The other American and the French woman! They're the ones! When I recovered consciousness, I was alone, washed up on the riverbank. My head was aching fiercely, and my mouth tasted like a swamp. At first, I thought the music I heard was in my head. Just my luck to wind up in paradise with a migraine. But I followed the sound and discovered a tree house in a nearby clearing. I co? Z George'em wszystko w porządku. Ale że z George'em wszystko jest w porządku, to nie znaczy, że sytuacja jest dobra, bo rozwalili łódź i nie wiadomo, co się stało z naszą przyjaciółką Nico. Czyżbyśmy musieli po raz drugi ją ratować? Czy ona w ogóle żyje? Sytuacja niepokojąca. Na szczęście wydostaliśmy się z wioski, bo nie można żyć razem z generałem i z Renaldo, ale mam taki pewien niedosyt, mianowicie szykowała się taka piękna para, generał i Nico Collard. Szkoda, że nie doszło do zaręczyn. Szkoda, że jednak generał nie zdążył się jej oświadczyć. Ciekaw jestem, jaka byłaby reakcja Nico. No ale dość tego dobrego, albo i nie do końca dobrego. Znaleźliśmy się w kolejnej lokacji, także jest odpowiedni moment na zakończenie odcinka. Zapraszam na kolejne. Do usłyszenia. Pa, pa.